nama muka mai sian harajaon ni Raja Nebukadnezar. Alai molotapai hutihut do Mose ayaton dia sian Daniel bindu padua honon dungi adong matarukit sada batu siang ginjang na soniukit ni tangan ni jolma laus ditipa matong gombarani manang patungi laus gabe hancur gabe songon hurakam masalihutna tanoliat bosi tembaga perak sere salihut mai songon hurakam nahi nabakon ya logo sian pardegean patuduhon HP saluhut akaharajaon na diportibion nga di pabua di bata HP. Ya, ngatakas di pabotohon tuhita. Jadi ala nung ngata boto sonari sukun na bohama personak ngata boto HP akana naing mason. Ya. Naik konadong do HP sada kerajaan batu. Batui gabe lambalga gabe sada gunung na timbo. Las namar lapatan mayatong ia naik ke Roma HP harajaon ni Jesus tu portibion. Jala ima na gabe raja na manoktong raja nahot rodi saleleng nilelengna. Nah, HP disakapi rohani jolma dotong di tikita saunarion naikon lam godang do pangaropan lam denggap perngoluon ya lam ganda hameon di pertibion lam tubuh akahasonangan jala lam godang akahamoraon ido disakapi rohani jolma di pertibion. HP molotapai hutihu do mulai sian porang dunia perjolo nungabe sego sudeyaka sakap-sakap sisongoni. Alana molo dietong nga lebih 200 juta penduduk ni Portibion naung mate. Alaniaka namasa marhite akap hasusaan gempa bumi dohot akap orang. Ai Jesus sendiri pe banunga di lumbah natong. Di Matius 24 ayat 6 dohot pitui namandok naik kembegiamuna